diri ka namo, Lord God, na kami makaila o makapangalagad sa tinuoray nga Dios. Nga nangay namo mag-alagaran, Lord God. Lord, we ask forgiveness sa tanan namong mga kasaybanan. Ikan sa una-una, Lord, sa pinulungan, sa mga buhat na wala. Even, Lord God, as we worship you, Lord God, let your holy presence, Lord God, magapag-ihok, Lord God, sa matag dili sa paliwala namo, Lord God, even sa matag kinabuhi sa matag kinabuhi namo, Lord God. Yes, Lord. We thank you, Lord, for this night, Lord God. We thank you for all your goodness and faithfulness, Lord God. Even sa imong dakong gugma, dili ka namo, Lord God. Even, Lord God, salamat, Lord God, na Lord, na ma-survive kami sa matag-adlaw, Lord God. Hindi ka na tungod namo, Lord God, kundi tungod ka na. Yes, Lord. Thank you, Lord God. We are so grateful diha kanimo, Lord God. Kay maayo ka gayon nga Dios sa mo mga kinabuhi, Lord God. You never leave us, Lord God. You never forsake us, Lord God. Salamat, Lord. Salamat, Lord God. How great you are, Lord, sa mo mga kinabuhi, Lord God. You're the name above all names, Lord God. Hallelujah, Lord God. Thank you, Lord God. Hallelujah, Lord God. You're the name above all names. You are worthy of how great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, how great is our God. Age to age we stand, and time is in your hand. Beginning and the end, beginning and the end. The God, and all will see how great is our God. Is our God. You're the name above all names. You are worthy of our praise. And my heart will sing how great. And all will see how great is our God. And all will see how great is our God. Great God, you are a great God. You are worthy to be praised. You are great, Lord. You are We cannot survive, Lord God, kung wala ang imong tapang diri ka namo, Lord God, kung wala ang imong presensya, Lord. We cannot do anything, Lord God, without you in our life. Oh, we need you, Heavenly Father. We need you, Jesus. We need you, Holy Spirit, Lord God. We worship you. 6:12. And kanang kabalo mo kanang atong Monday murag half day guro ko galantaw o lantaw mga short kuan ba kanang wali. Then bilin ako ni buhaton. So imuhang kuan ba kanang Sa Ginoo sa akong adlaw-adlaw nga paglakaw ibutan ko. Claim na to yung mga saad o kay with God nothing is impossible. Kaya
Lord, daghang salamat naman sa imong pulong kang gabi una, Lord Yes. God. Pagkaanindot, Lord, sa imong pulong, Lord God, na mong nagpulong gabi una, Ginoo. Salamat, Lord God, na through your word, Ginoo, kinaga. Hatag ka na mo kadasig, Lord, that no matter what, Lord God, magpadayon o magpadayon kami niini among lumba, Lord God. Hangtod, Lord God, hangtod, Lord God, Kandil kami, Lord God, dili kami maka-explain, Ginoo, kung unsa ka kamaayo, Lord God, dili ka mo, Lord. Salamat, Lord, akong mga pag-ampo, Ginoo, nga ang tanan mo mga kaanakan, O Dios, Lord God, mas mo grabe ang among kauhaw, Ginoo, sa pagpangalaga diha kanimo, Lord God. Lord, kaning tanan nga niya kami, Lord God, walay amo, Lord. And so, Lord God, use us, O Lord. Gamita kami, Ginoo, bisan unsa sa asa mga aspeto sa kabaluta sa atong kaugalingon, sa atong stand, sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Kabaluta sa atong kaugalingon kung tinawag mangyud ko sa Ginoo, ako gyung paningkamutan ni nga lumba. Nga mulahutay o mahuman jud nako ni nga lumba. Kabalo kasi mong kaugalingon ba the reward, the best reward na itong masinatian nga makahimamat ta diya sa Ginoo, not just sa iya Sa Ginoo, madasig ba mo ko? O daghang kayong pagkakataon nga si Satanas usahay mo musulay gyud pero makakita ra tas matag-usa kita ra ko sa smile ni Tita Pati sa Lorna sa atong kuan imbak. So kay goal man na nako masking unsay hagit o sa may mga hamses diha pagsulay diha kay goal man na nako, therefore kinahanglan gyud na nako atubangon. So no turning. So pasalamat ra ko kay naabay goal. So mao na encouragement sa tanan. Kung kita Kristiyano para dili ta matarog ay si Jesus man gyud ang atong kuan foundation. Strong man gyud kaayo. Pero naagyud tay o sana naatay kung sa salvation pa save na tadaan pero naatay kuan ba tanan na akong pagabuhaton doon ako'y goal. Like for example, if mag-drive ko, ang isa na ko ka-goal is safety. Ikaduha, overtake. So dili gyud mo matingala kung paspas ko kay goal man na nako.